vaega o le aso aua tiute ma faiva, feau ma galuega, ia o tofiga eseese o faamanuiaga mai lo tatou Matai Sili i le lagi. Ae po o le a lava le meaalofa, o le taleni, o agavaa, o faamanuiaga, o galuega, ia ua taitasi le tagata ma lana e atiae o le faasinomaga mai lo tatou Matai Sili i le lagi. Faamalo atu Asiata o le tou auauna masani, ia i le amataga foi o lenei vaiaso mo matou i Niu Sila nei, ia o lo o outou faafofoga i le tautua faaauau a le Blue TV ma le tatou polokalame masani i afiafi o aso taitasi, aso Gafua, aso Lua, tatou malolo i le aso Lulu, aso Tofi ma le aso Faraile. E logologo puialii lo outou paia ma lo outou mamalu i latou faafofoga maua. Ia, a o le a se ai, o a foi ni mea o tutupu, ia, pe tua foi ma ni a latou tapuaiga faifaipea Samoa i lea aso ma lea aso. Ia, fiafia le loto, fiafia le agaga, olioli le faamoemoe. Ia, e see mai foi i luga o le tatou nofoa lenei, ua outou matau lenei nofoa ma lenei laulau. Ia, e tautua atu ai lo outou paia, le malu o Samoa i so o se tafa, vaeatu le po falaga o latou faafofogafoga maua. Ia, o paia sa ma faiga o Samoa ua taoto se alaoo. Ia, e le toe i ai lava se gagana e toe faamamali pe toe autalaina. Ia, aua o mea ua taoto, ua faapine, ua lagi soifua i le toto, ua lagi soifua i le afu ma le tautua o le tatou atunuu. E, ioe, ua lagomau mai tiasa. Ia, ma tia mapuepue. Ia, o lea tatou te solisoli muli aao ma solisoli mulivae e faaauau lo tatou tofi. Mea lea, taoto a, e le o se augata, e le o se faatalale, ia ae pe i ai foi se vave na te toe pulumafua, e i ai foi se poto na te toe autalaina, leai o Samoa ia o le fue lavelave, ae aumaia ia le suafa o Iesu e lafu lemu ai mea uma tatou te fetaaloloai, o mea uma tatou te faia, o mea uma tatou te faasoa ma talanoa, ia ma o tatou mimusa ma o tatou alealeaga faatasi e pei o le tala e fai i le vaa o tautai. Ia o le suafa lea o le manumalo e mafai ai ona aumai faatasi o tatou loto ma faamoemoe, ia aua foi se tautua vaivai, ia o se tautua taupulapula, ia o se tautua e taumulioo, ia ai o loto ma finagalo aua oe Samoa le atunuu tofi. Ia o le faamalo lea. Malo kaukaioi, malo le pale, malo fai o le faiva, ia malo foi ia sua le lapauta ma le lapatai, gagau le vao ma faaae le tai. Ia o fea lava o lo o ulufao ma faatunapaulia, faatulivaegaui ma faafalelemalu le paia maualuga o Samoa. Ia, faatalofa atu Asiata i lenei vaega o le afiafi. Aso 17 lenei o le masina lona 8 o lenei tausaga, masina o Aokuso 2026. Ou te iloa o le aso 17 lenei ia matou ae 16 i Amerika ma ona itulagi ma ona setete. Ia, lau ia o le fiso, lau o le tolo, ae ala e tasi i le mauga i Olo. Pe eseese aso, pe eseese taimi, pe eseese ia itula ma minute, a o lo o tatou i lalo o le malu o ona aao. O lo o tatou i lalo o le la, e tasi lava le la. Manatua foi faapea ka ita o aso la e migoi le la. A, fai atu ai foi ua laga e fai mai e oso le la ma toe goto. Ia ona o le faitau i mea na vaaia e mata o nai o outou tuaa ma ni o matou matua. Fai mai e oso le la ma toe goto, oso le la. Ae faapea la ka ita ia, ai o le la e taavalevale. Ae leitio fai mai ia mua fetalaiga a le toeaina, o lea foi ua oso le la o le amiotonu. Le a le uiga o ia faamatalaga? O kalagi o kalakoiga. Mai se talofa ua susulu malamalama ave amiotonu o le la. Ae mulimuli ane ina ua tatou malamalama, e le o le la e taamilo o le lalolagi ma le paneta o le earth ma le eleele lea tatou te i ai, o le paneta e taamilomilo, ae tumau lava faapea le susulu o le la ae taamilomilo faapenei le paneta. Vaai. Lona uiga, e taamilomilo faalapotopoto, ae tumau lava le susulu o le la. Ai tatou i ai. Ia ae ona ua tatou masani, leitioa la e fai mai, e tumau lava le amiotonu. Pau foi lea o le, o le, o le, o le tautua, e le faapea e faalogologo kiga. O le aso e fiu foi le auaoa, e fiu puao o le lagi e kau pugikia, e fiu foi kimuga e kau faaleaogaina, ae malamalama lava lona susulu mai. O lona uiga, ua ala feauga i ai le upu a toeaiina ua pupula ma susulu mai ave o le amiotonu o le la. Ia, o le la lena e tasi o lea tatou te i ai faatasi, a o le paolo o ona aao, ia leitio foi fai mai afioga a le Atua, o le mau i le mea lilo, a, o le nofo i le mea lilo, secret place, fai mai e i ai foi o ia i le paolo o ona aao. Ia, o le faatalofa lena. Ofo alofa atu Asiata ia te outou uma lava i lenei vaega o le afiafi. Ia afe maia i le paepaesina o le galuega a le Atua, afe maia i pelenise o le talalelei o i latou o tafai ma muaau o le galuega a le Atua, o i latou o faifaiva o Sa Levi, ua leai so latou gafa i le tino, ua leai ni o latou meatotino, a ua faamaumau lo latou soifua ma taase i le galuega a le Atua. Faatalofa atu, ofo alofa atu, ia ma ou faamalo fai o le faiva. So o se faafeagaiga ma ni outou faletua, ia aemaise foi o afioga i Patele, ia o le ituaiga sa, ia aemaise foi o Peresitene, Epikopo, Tiakono, Faifeau Toeaina, Toeaina Faatonu, Sea, Toeaina, Toeaina o Toeaina, ma isi taitai Matagaluega. O le a lava le taulagiga e taulagi ai ma faalagi ai feoi o le talalelei, ia faamalo atu i outou faiva, aemaise lava faifeau o lo o tausi a latou ekalesia. E fai soo lava lau tala lea, faamalulu foi i nai faafeagaiga, fai sou tofi faafaifeau ona o polokalame ma tofiga a nisi o ekalesia, ae leai sau ekalesia. Fai mai foi la le mau a isi o le faatofalaiga a le atunuu, fai mai le mau a isi tulafale ma isi aufueloloa, e le avea la le faafeagaiga i faifeauga. Ia, ona o le mau faapea mai, leaga e le i osi ni a latou feagaiga ma ni ekalesia. Ioe. E le i faia ni osiga feagaiga, lona uiga, e le i au, e le i au latou i le level lea e tau ai ma faalagi ai o ni faafeagaiga. Ia, o le atunuu lenei o le laau mafala, o le laau felefele. Ia, ae pei lava ona ou fai atu le tala na fai e fua o le toelau ia Laauli a le Malietoa, na fai agai i le faletua Masaga ina ua fai mai se la e saga tofa umi lava la ua usugafa Laauli o le Malietoa. La ua usugafa le tama o Laauli ia Gauifaleai. Ae fai mai le tali a le tama matua o Fua le Toelau, se e lau lava o le fiso e lau o le tolo ae ala e kasi le mauga i Olo. A, o le a le tulaga i ai, faifeau, faifeau faatonu, faifeau malolo, faifeau, a, osi feagaiga, le osi feagaiga. Ia, taoto atu ia i lagotonu i aai o finagalo ma faasaosao ane ia e nisi. Ia, ae le sese foi aua a le osia se feagaiga, ae fitoitonu lau tala, o faafeagaiga o lo o feagai ma ekalesia, la e i ai a latou ekalesia ma lafu mamoe, pei o i latou lea e tele ina avatu ai lau faamalo. Leaga e le mafai ona lagona e le faifeau leai se ekalesia ma agaoga ma mafatiaga la e feagai ma le faifeau e tausi le ekalesia. A, ae tou te silafia foi outou, a, o le uiga o lau tala, e i ai foi isi taimi o lea ua taamimilo ai isi aualii foi ia, e taamimilo foi e segia mai nai tagata ia ua i ekalesia tatou ua mautu ekalesia. A, e taamimilo, e taamimilo tama foi ia they don't wanna go and, and start a well. O le a le uiga o le faamatalaga? Leaga ou talanoa i mea ia, ou te manatua ai le mea na faia e Iakopo. E le fia mananao e o e eli se vai fou. A ko foi le tama o Iakopo, a Isaako. A, ia, e le fia manao e o e, e o e, e o e eli se vai fou e manao e, e o atu loa inuinu loa ma faaauau le mea la na fai e le isi. Tusa e tigaina le isi taitai mamoe po o le a, e tigaina le isi faifeau e gagau lau amio paaa ma lau amio valea na e alu atu ma oe. A ia, tasi lea soifua, le mea malie le, i le nature o le soifuaga. A, Leva ona e kamikami solo ma lou olaga faafoliga ma lou olaga paa ma lou olaga oi sa i ai. E le i mafai lava ona help le isi tagata ia oe. Ae uma ona e alu atu ua fesoasoani ai le isi faifeau, ua alu uma ai le taimi o le isi faifeau, ua invest uma lona taimi faaleagaga, tuu oe i le Atua, taiala oe, tapue, pruning, pei o le tala a le Tusi Paia. Pruning process, uproot and replant. Ae uma aega ua e maua manuia, ae uma aega ua e oaoa i faleseu ma e sapi i maa o malie, ae vaai la ua toe alu ma le faaaliga o lou fia poto. Ae vaai le te i lava lea ua e toe u mai ua e alu ma e toe faifai ma e a ma e a ma e a. Ae fai atu ai leaga ua ota vaai ai. Ua ka vaai ai ka ita. E tigaina le isi faifeau ma le isi ekalesia e teu ma tapue lou olaga. Sa le mafai e le isi foi faifeau ma le isi, leaga e eseese e le tutusa. Yes, pe tatou te fai mai e tasi lava le Atua ma mea uma, e eseese lava auala. Ioe. E eseese. A foi a tatou i le tala ia Isaia ma Elia ma Elisaia. A, a tatou o i le tala ia Elia ma Elisaia, e toalaiti atu, na o le tasi lava le perofeta na mulimuli ia Elia, na o Elisaia. A o Elia o le matua lelei o ana aoaoga ma ana faatofalaiga, ae na o le tasi lava le tagata na mulimulitai ia ia, na o Elisaia. Ae oo i le taimi ua tulai mai ai Elisaia, Ala le toatele, le toa 50 ma ona tupu isi perofeta na so eseese uma lava tagata e faaaoga e le Atua, ma le foi e avatu i lona taimi sao, e luluina le upu, e tata ai i lalo lau amio paa, e ofo ia te au ia. Si au foi tamai paa o faamatua o paa, na ota sau foi ma ita, e le i mafai e le isi foi faifeau ona luluina. Pau lava, e le o se filifili po o se faailoga faifeau, ae pau lava o le foi ua galue mai ai le agaga o le Atua e fesoasoani i lena foi taimi. A o le tele la lena foi o tatou, tele lava foi ina uma ua maua manuia, fai mea uma, mautu le lumanai, maua manuia i le tino, galuega le galulue le fanau, maua mea o le maua isi o pepa o immigration, o a uma mea uma, ma pisinisi, aoga, o a uma tulaga faapena. Ia na le uma foi lava, ae kami mai foi le isi faasuviki, faasuviki, ta te vaai e ita. Ia, a o le aoga foi o le tatou polokalame, tuutuu atu i autafa e pule sikafu nei i le la o lona sa, ae ia o tatou faaeteete i tama ia. Faaeteete foi gale i ai, leaga e le faigofie ona e maua le manuia mai le Atua. Faatalofa lea ou te momoli faapitoa atu i auauna a le Atua o lo o latou tauasuina le ipuvai o le ola. Fai mai o le tauasuina o le ipuvai o le ola, e le o se ipuvai o le oti. Faatalofa mo outou. Afe mai lau faatalofa i nai tama ma tina matutua, malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. O a mai outou? Afai o lea e fou mai lau malaga mai totonu o Niu Sila nei, o lea e te fou mai tama matutua ma tina matutua lea ou te fai atu ai. Ia, o lea e malulu matou. Faamolemole fanau ma nai aiga, faamolemole, ia, fesoasoani laei o nai tama ma tina matutua, fai si malulu, si malulu tele o le mea ua i ai. Le ala foi lena ou fai atu i si ou tina, ia, faimalaga atu i Samoa na o le vaiaso lea na tea nei. Fai atu, Mum, ia sau ina alu e fai sina au tamai tafao i Samoa, leaga ua malulu le mea nei. Ia ua iloa foi nai tama ma tina e everyday e moomia foi sina alu i fafo i le sun, e moomia sina susulu mai o le la, e le lavava foi nofonofo i totonu o ea mafanafana, malulu, mafanafana, malulu. Ia ae le mafai foi ona o nofonofo i fafo ua i ai le isi aso e uma lava e na o le malulu e le iloa atu matau le la. Ia, la la ua malaga ai le tina i Samoa, nisi foi o le aiga. Ia, malaga i Samoa se i tau uma foi le malulu latou. Ia, toe foi mai foi laia lea. Ia, aua foi le tau mafanafana mo tatou. Malulu lava lenei vaitaimi. Ia, eseese, ua ese foi lenei tausaga matua malulu lava. Ia, ae taua o tatou, tatou o mai foi mai Samoa, ola se vevela. O le mea i ai pei ua makagagaga o tatou kino a, ae na foi na omai mai Samoa, mai, e, kali lava afu, solo ae i i, solo ae i o, koso ae i luga. Vevela a, a le foi ua omai nei i nei atunuu, a, ua omai foi i nei atunuu ua, na omai o le fai mai, e manaia fafo e malulu, a le foi omai ua malulu ae fai mai, e se i tau toe o foi mo le Se i ke fai tulaga o le mo le mea o le Samoa, ese le fai manatu. Ah. Isi aso ou te ata ah, ia, e si ou kinā, si ou lauloo miti. Ou fai atu, o le a se mea e te fia tausami ai? Ae fai mai, fai mai, ah, fai atu, e a, falai mai sina steak ah, ua toeitiiti lava uma le lisi o meaai foi ia i inei i atunuu i fafo. Mai se leai, fai atu, o le a la se mea lena e te fia tausami ai? Mai sina pisupo ma se, mai leai. A maua lava sina au eleni. Sina eleni ma se, ma se fai, ah, fai kao foi lele po o le fai faalifu. Fai atu, oh, eleni, sole. Fai mai, ia, ua kale lava foi aiga, ae maea maua mai sina eleni. Tama la foi ngalo le tai o. Ou fai atu i si ou kiga, mam, ou te fai atu a, na tatou i Samoa nei ua le lava va ai eleni. Ou fai atu, fai atu, sole, na tatou i Samoa nei o le lava va pau lava lea o le mea e tali ai le misi luki i la aso. Ah, le olaga, le suiga. Na o eleni, eleni, ia o tama foi lele e uma ae tausami e ou e outou ia ia i'a aua e fai mai, e fia i'a na e, a? Le apa eleni, ka e eli dawn foi na lea. E fia ia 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 i'a o le apa. Ia a la e fai atu ai. E lua, e lua tama lapopoa. Ia a la e fai mai, fai mai ia le faiga o tala a le au a le au matutua, a le au a matua i na taimi faapea latou, tatou te le o mateia nai latou tama i tupua fai mai. Oi talofa e, ia I oo mai la ma maua le lua ae ae ai ma outou isi mea na a le a le faatoa uma ona tali atu na le lua ia o le o le apa a. Ae ou te aka la ou te faamanatu e faaaka ai lau loomiti fai atu, au, na o mai nei lava ma tatou omai nei lava mai Samoa o le tatou le lava va ai eleni, a lea foi ua fai atu ua fuli ai le isi O le isi la lea au fautuaga e avatu mo outou ia malaga mai Samoa. Ia kaki ai la si ou kiga leaga ua ua ova ma le 30 tausaga o i Niu Sila. Ia, ae se i fai atu lau tala lea, outou ia e malaga mai Samoa, o le a avatu lau tuualalo lenei mo outou. Faafaigofie ai foi mo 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 matou i inei i Niu Sila. A tou malaga mai nei, faamasani ai ma e tausami matou hamburger. Leai, faamasani ai, hamburger o o nuggets, lamb chops, Scotch fillet, ribeye, tomahawk. Ai o le uiga lea ou te fai atu ai. A tou malaga mai nei i Niu Sila, o le agaga tou fia omai, o le tou fia omai se i outou tofo ma tou vaavaai po o a mea ia i inei i lenei atunuu. O le atunuu lenei, a tou malaga mai, e tatau foi ona aofia ai ma le tou tausami. A o le mea lea e i ai, toeitiiti na tou malaga mai Samoa faatoa uma ona tausami tou i'a, ae tou na o le aso muamua lava toe fai mai, se o ta ita fia sue mai lava sa ta. Ae fai atu le ai a fako. A fai atu le leai o se mea ai, ae a savavali nei ma ko'i e o e kākā. Ki nganga mai aku nga ua sau ma le magu ai niu. Au ke aka, a. E o le uiga o la kakala, e ese foi suiga o le soifuaga. A, ala ola e. Ioe, ae e ke iloa la, mea na ou te fiafia ai foi. E i ai la isi au faakoiga, a, e lau koiga o Vaafusuaga pe a malaga mai nei. A, kama o lau kenge. Kama nga nga oo mai nei hamburger lo ma le koiga. Hamburger. Kama la, kama la foi lele le pi e kao kao kolu mai pe fo ngā whare kolu le patties, a. Na foi ngor kama ngā ni berry. Fai na ou fai atu ai ia Barry o le wupa. Ai tatou kasi le tamaititi na o le ai ai wupa le mea lea. Ia lena, ah, tama la na wupa. Oh, a saofai ai la lau toeaina. Ae te iloa la le malie o le tausamiga e lau toeaina o le, o le, o le wupa pe a mo ma le, ma le tama na le, le fofoga faletolu. Na le la, togogi mai luga le tama na Barry pe a vaai, ma pei e fofoga fakatolu mai foi. A tausami la e lau toeaina pe a malaga mai Samoa lau toeaina o Vaafusuaga. Ka malo e le e le ua faakasia foi lele ae vave mai ngai Perry e le ua faakasia ae ae gali faa peka foi gali leai ka male au au ai lelei a e pei e pei ona e pei o le fuega esega o le kauvela foi lele ave ese le pani piko i luga Galigari ia susue atu ai ma nai lau vaovao la e alu tusa e aiai kasikasi faapena le toeaina la ae e ese foi le faiga o a. Ia, ua mafua ona ou toe faamanatu nai nei mea ona ua afe ae lau faamalo i nai o tatou tama ma tina matutua, fai faalelei ia nai o latou laei o lo o malulu le tatou atunuu, ia aemaise foi aumai latou le mo, se ave i Po o fea le, po o fea le mall, o fea le mall na e te latalata i ai, ave i ai le toeaina ma le loomatua, fai lelei o latou totigi, se vae mafanafana, sport shoes, jacket, ioe, fai ma ni pini, fai ma ni sikafu pe a e vaai atu lava, a e vaai atu lava o la e maalili totigi lima. A fai atu lava o la e kekekeke lava, mask loa a. Faapulou loa ma le toeaina ma le loomatua i le mask ae faasavali i le mall. Ia, faafiafia i latou. Te iloa lau tala, aua tou te augatata e ave ia matua e faatafafao. Te fai atu ai lau tamaitala lea. Aua foi e te, aua e te avatua matua e fai ma alofaga o le mananao i latou tupe, ae tou o tou tafafao solo, ae tuu laua i le fale po o latou i le fale e le avea ni mea. Aua lea e fai atu sao lau tala. Aua tou te maileiina matua ona o tupe ma latou penisiona ma, la, ma, ma maua ai outou tuuoa uma ni, ni fesoasoaniga, ae na le uma lava tou o tou tietie ae tiai nai matua i le fale. E le lelei. Tou te iloa outou le mea e tupu i matua, e alu alu lava i le matua o le latou soifua, ua amata ona magalogalo mea. Ia o a ni mea a manatua e nai tama ma tina matutua, nofofale mai lava i le aso atoa, nofofale mai lava. A, e isi o tatou faapena. Ae aua e te le fiafia fua i lau faasoa. E pei tatou e ataata, a laku le mea e laku sao. Leaga o le tele lena lea ua i ai. E tele foi lava ina tatou manao foi lele fai mai le upu la e tausi matua, ae leai se tausiga. Na o le avatu lava faanofonofo, o le foi mea na e uma ai ua te ua mai faafuasei ma tulaga faapena, ma magalogalo mea ma. A o le uiga o lau tala, a ua maua le avanoa, tausi, fai le mea e tau o le tausi. Ioe, uma lelei ona ou fai atu lau tala i le ma aiga, uma atu se faamanuiaga foi ia maua, uma atu si ou tama e sau si ou tina matou nofo. Uma ona faasiketo lelei le faiga o siketo a le tina o le aiga. E lelei foi le faasoa atu atonu e maua ai ni ou manatu. Ua siketo lelei e Hana le aso ma le taimi o le aso e ave ai e vaai le fomai, doctor's appointment, ua e tatau ona ave lava, siaki. Tai 2 vaiaso ma ave ua according i le se vagana ni mea moomia, a o le schedule ia o le fomai e tai 2 vaiaso ma ave siaki. O le aso Lulu, o le aso lea e faatafao ai, o le aso lea e ave i le mall, ia pe tietie foi, show them around le tele o mea sa gata lava le o ai 10, 20 years ago, ailoga ua toe o i le One Tree Hill, ailoga ua toe o i fea ma fea, a o mea sa masani. O le aso Lulu la, o le aso tafao. Aumai le mall feofeoai ai, ia o i se mea, fai sina faatau, faatietie i le shopping centre o Otara, olo atu i Magele, taamimilo, toe foi i le fale. O afiafi o Aso Sa pe a lagi lelei, uma le lotu, o afiafi la na o Aso Sa e tele ina matou tietie i lalo i Pokeno. Tama foi lele le e te alu e te tau faalili ai ma le aiga o ou asakulimi i lalo. Tamaga. E fai lelei every week. Ia, o isi loa aso ia o le fale, Makamaka TV ke vai toeitiiti uma polokalame fou a le tautai ae ma polokalame ua tea, ia uma le tautai ae afe atu ia Savea, uma Savea peto ae ia Mau, uma Mau ma Sila, peto ae ia Manatu Lelei, Manatu Lelei afe atu ia Turisi, toeitiiti lava polokalame uma. So o lona manaia lena la e keep them, e lelei le mafaufau, e fiafia le loto, ae faafouina ai ma lona ma le malosi. E fesoasoani atu mo tatou, leaga e i ai le taimi tatou te pisi ai, ioe, ia, ae tele ina faagalo ai. O au la ia, e tele ina ou tago au atu, ae tele lava o le o le tiga o le aiga e tele lava ina feagai ma fuafuaga ia. Lena. Ia, ae a maua foi la au taimi, ia ua ou join ai ma au i le kalapu lea, le au tafafao lea. Ia, ae aua le tuua nai matua foi lele i tou fanau ma fanau a fanau i aga mamai a la e ua tatou o fai vae ma fai lima i fale kalapu ma o i fea ma fea ma fea. Ia, o fautuaga lena e avatu mo nai o tatou tama ma tina matutua. Ae faamalo atu. Outou ia na manumalo mai ma faamanuia mai i le sei. Oi leai, lea foi le igoa o le mea. Le sikiseni. Sikiseni, okomeki lava lou mafai ona e palota. Leaga e i ai nai faafesili. E i ai le isi faafesili nai isi tama o le matou ekalesia na tulai ananafi, fai lana molimau. E i ai le isi vaega o lana molimau na ou fia manao e toe faamanino faalauaitele ia te ia, ae leaga ua pisi au tuua le lotu ma matou taape. Ona e i ai le vaega na ia taua faapea, si ana fanau na manuia mai le sei, le quota. Ia, o lana tala i lana fanau, fai loa sikiseni. O omi loa latou nofomau ia na omai ai, omai loa fai loa sikiseni. Ia, ae fai mai, tali atu le fanau, se i atoa le 2 tausaga leaga o le Tulafono. Ia, o le vaega taua, na ou tago lava ananafi, o le a faasifo le matou lotu, ou tago lava message ia le susuga i le tamaitai loia, lea foi na te faia pepa immigrations. She is also a legal immigration advisor. Ma ou fesiligia ai le fesili lea. Ae tali atu le tamaitai loia, tamaitai Epenesa Sooula, po o le Epenesa Loa, leai, e mafai na ona mau, na ona omai lava nofo mau, outou ia malaga mai le quota, apalai loa ma le tou sitiseni. E le go through tatou i le 2 tausaga stand down, lea e tele na i ai. E le go through foi tatou i le 5 tausaga, lea e go through uma ai lava isi atunuu. Ona o le tatou lava special relationship ma Niu Sila lea e i ai le tatou feagaiga o le friendship, Treaty of Friendship, po o le faiga uo, o le tatou feagaiga faale-uo ma Niu Sila, e mafua ai ona le faatali tatou seia atoa sou fia tausaga faatoa mafai ona apalai lau sitiseni. Ia, o le information lena lea, ae ua lelei foi lou le tali i si tama ananafi, ae ua ou manatu, o le mea muamua lea ou te tago e announce atu ma faamanino i luga o le tatou polokalame leaga o matou tiute ia. O matou faiva nei, o le logo puialii o le paia o Samoa. So, afai foi la o e faafofoga mai, a lea e te confuse pe te le o manino i le vaega lea, po o lea foi e te faapea oe, leaga e sao o le mea lena na i ai tagata muamua na omai, o le latou mafaufauga lena. Ae o le tala fiafia, leai e le, e te le tau faatali fua se i 2 ni tausaga, ia na alii e 2 ea tausaga ua tele ni au sala ma tele ni au aveaveoga ma tulou lava te i ua faigata ai ona apalai lou sitiseni. Ae na ona taunuu mai lava i inei i Niu Sila, ia, on loa ma tatou e apalai lau, a, apalai loa tou sitiseni. Na ona omai lava faigaluega faaputu le seleni, ua ta le iloa po ua fia le tau o le sitiseni i lenei taimi, tulou lava. Can somebody, e i ai se isi e mafai ona fesoasoani mai ia te au? Ua fia le tau o le sitiseni foi lele le application o le sitiseni lea ua i ai i lenei taimi? Ua tai atoa se 400. Maybe, maybe not, maybe ua ova po o lalo ifo. Ia, leaga o le pei lava o le 200 ma ona tupu na gata ai ea lota malamalama o fai nei mea o sitiseni. Ia, ae ou te le mailoa po o le mea ua sii i luga le faiga o le sitiseni. Ia, somebody help me. Ia, pe a faapea o oe lea ua faatapena lou sitiseni i lau faatautoga po o le a le tulaga ua i ai, ia fesoasoani mai po o le a le tau o le sitiseni ua i ai i lenei taimi. E aoga foi mo nai tagata ia e malaga mai. Ae o le fautuaga lena lea ua avatu, a e malaga mai loa, po o le a lava le ituaiga auala na maua ai lau nofo mau, quota, faaipoipo i se isi e nofo mau, o le a lava. O le a lava le auala e maua ai lau, lau, lau residence po o le permanent resident, ia ona e tago loa lea e faaputu lau seleni, ia ae ole, vai eseese uma lava alii tatou tau alii. 470 le isi, 470, 500, Niu Sila lea ou te fai atu ai. 400, 490. Ia, tatou alu ia i numera, filifili ifo lava e oe se numera o na numera. Leai, e $1,000 ua ova, ua too much. Ou te le talitonu e $1,000. Ae ou te ioe i figures ia e aumai, between 450 to 500. I think ou te agree i figures na. Ia, ae te tago lava la i luga foi ia. Pau le mea taua, sefe lelei, I think 560, Barry, can you find that information? Yeah, 560, I think that's the one. 560, Niu Sila. There you go. Standard fee lena, 500 Niu Sila, 560 le tagata matua, ae 280 mo le tamaitiiti po o fanau. Ia, born in Samoa before 1949, 243. Tama la lea lea e lavea ai ia tatou tagata matutua ia na omai nei i le sitiseni. O le tama lele o le citizen by descent, ia leai tama na e tele e aafia, leai sou koneti faamaoli ma ia, na 560 e le taua. Ave lau faamuamua, a o i ai lea ua avatu ai le amataga o le tatou faasoa. O lau fautuaga lenei, ua fai mamago tele le Tulafono lea ua i ai i le treat ina o tatou Pasefika, se i fai atu lau tala. Aemaise lava Samoa ma Toga. O le ala le uiga o lau faamatalaga, ua fai si maualuga, ua fai foi si matatilotilo mai o le Tulafono e ia tatou nei i tatou aafiaga. Manatua mai, e ogaoga loa sau soligatulafono ma faamaonia sou faasalaga faafalepuipui, o le a ele umi na I think 3 years or something or more. Ua i ai ma le tulaga foi lele o le faaleaogaina o lau nofomau, residency po o le permanent resident. So o le tali lava la o mea nei, o le vave fai o lau sitiseni. Yes. O le a foi lou fai mai ua e nofo mau, e le o toe auala tele lena ituaiga mea. Leaga e i ai lava le sasi, e i ai lava le sasi i so o se mea. Fai mai lava le tala a si toeaina o Fili Vaai lea na faatalanoa mai e le afioga i le Malu, faitoaga mau, o le faiva ia o le tagata o le sese, o le sasi. Leaga e i ai le mea e tau o lou sese faamoemoeina, o le agasala e te faia ma lou faamoemoeina e fai. E i ai ma le mea e te te au a e oso, o lou oso faafuasei atu lava ae te i ua tupu ai ma se mea e aafia ai. O le a le uiga o lau faamatalaga? O le tuualalo lena mo tatou tagata Samoa, a e oo mai loa i inei taofiofi lou fia taa. E o le upu tautino, upu tuusao. Oe le tagata single lea e te sau, sau loa i inei taofi le malo vale, aua le fia vave gaugau tafao ma le tafaofao vale solo. Sau muamua faigaluega faaputu le tupe, fai sitiseni. Ia uma loa sitiseni, ia ona e tago loa lea e tapena ai nisi au fuafuaga lelei. Ia o outou foi le omai o le toalua ma le fanau, toatasi, toalua, toatolu, o lena foi. Oe le tina, vave faamaopoopo atu fuafuaga lena, manu e le i sasao le faaafi le mea o le ola tafaovale o lou toalua ma le mea o le ola fai pati ma le fiafia e alu i fale kalapu. Ae ia matua e on top of that, ua vave faaputu le seleni, vave fai ai tulaga o le sitiseni. Yes! Se o le sitiseni lava o le sitiseni, as long as e te sitiseni nofo mau, mafai ona e palota. Lesitala muamua ona faatoa mafai lea ona e palota. A fatonu le itula e 4, a fatonu le itula e 4, tatou atu i tatou faasalalauga faapisinisi, fetaui lava le foi mai ia ma le toai taunuu mai foi o le susuga lelei ia Taua. Ae o nai faasilasilaga ia e fia faatea atu a o maua le avanoa.